choba ongkhor tongkha bubagra. Chini hano twi chwng thwngjakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Bubagra se hano twi manwi bini twi thangbai yokma mansinha. Bubagra se hano twi manwi bini twi thangbai yokma mansinha. Hani bwsano Autonomous District Council o koijon borok chakri mankha thangnai 10 bochor? Koita office kwtal swnamjakha? Chini bebsa banijjoni bagwi tamo khaikha Autonomous District Council chaloknairok? Tini a jaga bwchai Maharaja Pradyut Kishore bo wngkha je ADC nirbachono emon borokrokno chwng waisa pathogwi ma nainai je borokrok Sixth Schedule ni bwswk khomota tong, bahai khe bono byabohar khainani, maximum bahai khe utilize khainani, Delhi porjonto thangwi state government bai salaiwi Delhi ni fund tubuwi chini borokni hamkrai tubunani amtwi borokno chwng rohorna nangnai. Aboni bagwi Maharaj Pradyut Kishore porjonto tini Takarjala ADC constituency o bo nomination file khaikha. Ani kok to baat re, Maharaj Pradyut Kishore Tipra Motha dolni bo party ni chairman, he is the supreme of the party. Bo tini siddhanto naharkha, Bijoy Rangkhol hai, Jagadish Debbarma, Animesh Debbarma hai, Chitto Debbarma hai borok rokno moidano nongkhorwi chini borokni naimwthangno kwrak khe tisanani bagwi aboni bagwi se bo siddhanto. Tini teibo kok achai tongo Tripura o, YouTube naidi. Onek borok ticket manyani bagwi kabo, Facebook o tini kok sao, bubagrano majra berwi kok sao. Ang ar takhuk tei bukhuk song, jara tini ticket manya wngwi kabwi tongnai rokno ang koio. Maharaj Pradyut Kishore Debbarma borokno kok rwkhe bo kok narago. Kintu 28 ta seat o 28 jon no bwchari mano. Jodi 40 jon, 100 jon prarthi tongkhai, kebo na kebo bad thangnai. Kulai Champahoro bo onek borok vote bwchana muchungjaknai borok tongo. Ang bo sibai se. Kintu selection jokhon wngo, kwbang factor no nai, thinangno uansugwi CPM ba Congress je bodol rok khlai manya samungno hasteni BJP, IPFT sorkar je samung rokno khlaiya, a samung rok khlai manna twi khai borok bachai khlai thani onek borok keplengwi thangkha. Tar ortho aboya Maharaj Pradyut Kishore je borok rok ticket manya borokno hamjakya a kok ya ble. Borokno bo hamjago hai se. Ticket mayani bagwi tini majra bernai rokno ang onurudh khaio. Amtwi khe Facebook o kok silcha silchawi ang atmohotta khai thwinai, ang ahai khainai, are ticket maya bai jodi chwng atmohotta khai thwikhai, abo ki dophani samung tangnani bagwi no chwng uansugwi politics o phai? Ang Animesh Debbarma onekbar vote o fail wngkha hai se. Akromon khaijakha bipokho dol bai. Thwi chasa rwkhai beer bottle bai akromon khaijakha. Tar ortho ki Animesh Debbarma sabo sabo ano beer bottle bai bukha, bumung khus khaiwi action naharnani bagwi ang rajniti khaiba, ang naharma rwya. Jara bunai salsa borok bujinai. Chini borok bujiya wngwi no chwng tini oroi poroi. Thansa wngyani bagwi no chwng buini dopha chwngno thokok tongmano chwng nukya. Thansa jokhon wng thang phuru chwng nukhamung uttor jebri jora bui phai hapbaikha. Thansani mokol bai chwng naikhai chwng nukhamung Tripura hasteo chini kuno khomota kwrwikha. Thansani mokol bai jodi chwng naikhai, Agartala sohoro chini borokni kuno adhikar kwrwikha. Khowai sohor hai jagao rickshaw driver ni slai Chini khomota kwrwi kha chwng nukha bo, chwng thansa wngmaya ni bagwi chini mokol sudu khomota no chwng nugo. Chwng nukha ble, thangnai 18 bochor ang politics khaitani kwbangma borok montri wngkha, MDC wngkha, CM wngkha, tam khaima kha borok, tam khaikha ba? Omono ma uansuknai. Tini CPM rok jokhon khomota tongphuru chakri rilangliya. CPM jei khomotani nongkhorwi thangkha, a jora CPM rok sao ADC o 8,500 chakri khali tongkho, amo rimano. Mo thwngmani kok ya doba. Nwng jokhon ADC o khomota achuk tongphuru, nwng 8,500 chakri rimankha bo, nwng aphuru khe riya, tangwi riya takhuk. Mo kok rokno chwng ma buji. Tini kwbangma neta netri rok borok kaisa mission twi nongkhoro. Mo kok saka onek borok YouTube o naikhai Animesh Debbarma musuk, puisa lubi, dalal, a kok sanai saiba tongra tongo. Borokno ma sani kintu nangma kokno chwng ma sanai. Onek borok mission twi nongkhoro, tamo mission sainama? Ang indirectly sanai mission, tabuk ang saka ani mission, thansa tubuna sa ang mission. Kintu borokno ang thansa tubuyani ageno, ang sak sak se ang neta hinwi sai tongkha, ang kebono nangya, ang se neta. Ani mission complete de wngkha, ani mission complete wngya. Jodi kuno borok sai tongkha, vote bwchawi, vote bwchawi chwng wngya kho. Bangladesh ni borok rokno chwng rwkhlai pai se chwng vote bwchanai. A borok ni mission tamo? A borok ni mission wngkha Bangladeshi rokno rwkhlaiwi tar pore vote bwchanani. Takhuk, nini mission complete wngya kho ble. Nwng a mission complete wngyani ageno nwng tabuk 7ta, 8ta, 10ta seat sanwi tongo. Nwng vote bwchaya se, nwng tabuk ADC nirbachon phaikhai nwng seat sanwi raja bai kok banglai. Abo to thik ya. Ang koinai, amtwi leader, neta, netri Tripura o jara guriwi Facebook, press meet, YouTube ni bisingtwi jara kok sai tongnai rokno ang koinai, bukhuk tei takhuk, nwng neta netri hisabe belai borom rwi norokno koino sao hai je, nini mission complete wngya kho ble, ADC bisingo kwbangma wanjwi tongkho, tak Bangladesh ni phainai tong, nwng bono rwkhlai de mankha ba? Manya kho, nini mission complete wngya kho. Nini a mission complete wngyani ageno nwng tabuk ADC nirbachon o khe sai tongo, ang vote ma bwchanai, ano seat bak de. Jokhon seat kom wng thango, bubagrano nwng chajakya wngkha. Ang ma sao bubagrano majra berlai de chwng thansa tubui mai. Ang Maharaj no ma sakha, Maharaj, 28 ta ni bisingo jodi 28 ta seat rinibo, jodi kebo thansa o phaina hwnkhe, I will surrender my seat, ang le dorkar kwrwi rwdi. Kintu YouTube, Facebook ni bisingtwi tini Maharaj ba chwng hai borok rokno, Mebar Kumar Jamatia no, NC Debbarma no, jebabe o dol ni borok, a dol ni borok no sejao, aro borok aro sejalai, boroni bwrwi masani bangra saka samsi yang bokjak khai photo sara YouTube, nini Facebook o rikha rikha. 10 din naimale NC Debbarma se bwrwi masa bai kwbang laijak. Mebar Protima Bhumik dance sijak, Biplab Deb gana mwsajak, jeans kane, hai khe lai kamna Tripura rajyo. Omor ki naithok de bai. Ekjon leader no leader ni moto samung tangrinani babosta ma khe. Leader ni ek dhoroner samung, worker ni ek dhoroner samung, supporter ni ek dhoroner samung. Chwng oro bipokho dolno nasleo sengla, bike swbai bulainai, gari swbai bulainai, samni gari bokhok jakha. ADC nirbachon, Tipra bai Tipra vote rwlainai, Tipra neta rok gari tlang thangkha, bokhogwi chwngwi khe sirkha, Tipra ni nosto wngkha. Bubagra kobogo, bubagra tini phungo bo, ano telephone kok saka Kumari Progga, tabo message ri tong hai je thajing koyek minute age. je mo kokrokno chini dophani borokrokno bujogwi sadi. Sak bai sak bulai chaya chwng. Onek borok tongo ang khna, koyekjon man khna. Animesh Debbarmano manjakha yakung yathek swbai bunan thongnai. Aro bui ta manai ba. Ano bui Tripura rajyo tini sadin wngnai. Tripura rajyo tini no jat naimani chwng mannai. Leader rok choba khaiwi, choba success wngkhe se chwng chini dabi no adai khai mannai. Chwng le tamo NC Debbarma phaikhe rifrik bunai, member phaikhe rifrik bunai, rifrik bunan kun dorkar kwrwi ta. Bwkhao norok se uansuk di, nai mwthang sabo tubui man. Bubagra kaisa kok sao, chwng thansa manna chesta khaikha. IPFT bai kok salaikha, agreement tongo. Mobile o ang share khai mano. IPFT bodol bai Bubagra je chukti khaikha, 2023 ni nirbachon porjonto IPFT bai ek songe vote bwchalainani chukti khaijak. Tini Bubagrani a chuktino maniya BJP bai atak sabo khaikha ba, norok oro jubok tongnai cherai rok norok swngdi. Nok bwkha bisingo norok o proshno khaidi. BJP no nwng 12ta seat bagma nungkhai, Bubagra no nwng 12ta seat bagma khamu? Bubagra kapkha, Bubagra mukti no bukhnai the. Bubagra dukho wngjago. Nwng BJP no khe 12ta seat bagwi mano. Ar ano raja no khe nwng matro pach soita seat bai no nwng Tipra Motha chwng bai alliance wngdi hwnkhe Bubagra bo dukho wngjago. Jati no chapnang thangtani joto kichu bolidan ma khainai abo kok ya. Bubagra no jodi leader, Bubagra ni bisingtwi se jodi thansa phainani chini nai mwthang tubuna hwnkhe Bubagra no chwng somman ma rwnai takhuk. Bubagra chini bagwi uansuk tini Raja Maharaja rok kwrwini bagwi chwng onek birman nangkha. 1949 salo raja to, raja rokni jug jokhon paikha, chwng ha kwbana jaknai arombo khaikha. Oro bo to kola bagan jora sogwi kha le. Ha? Yago Teliamura bo Uttor Maharani Purno Monjoy jora wansa sogwi kha se. Wansa rok khwna khai chajak ya wngnai. Are tini bo jodi bera phiyok rwkhe wanjwi rok thangnai ta, nin tulasi kok khe ba banchino ba. Onath Chaudhary ba banchino, Onath Chaudhary pore khe Dina Kwpra ba banchino hwno. Andolon khailaimani bisingtwi chwng hai borok rok chini ageni jara neta rok chwng machaya ma nwngya phano tini jora dophani kok sai tongwi kisisa le buini dophani borok kirijago. Khomotao thangwi MLA montri tongnani khe angbo BJP hapma gabo, angbo tini montri tongkha bo khlaise. Sunil Deodhar hai borok ang bai 3 ghonta alochona khe arang sawi YouTube o saise. I am challenging Sunil Deodhar ji, आप आइए त्रिपुरा में, बताइए आप। Ano bo onurodh khaikha, आइए, आप जैसा brilliant आदमी हमको चाहिए, आप भाजपा में आ जाइए। Thangkha ang montri wngkha, ang tini ang BJP ni montri wng tongma kha, tang thangya ba chwng. Chwng sio BJP bodolo thangwi ani dophani kokno ang srai srai khe saimani. Tini Reboti Tripura no nongkhorwi rikha moidano. Reboti Tripura ang tang khobor tongo. Jokhon BJP rok seat baglaikha, BJP ni onek borok no seat rina muchungmani Reboti. A takhuk Reboti kapkha de ang kheno siring ma thango le bo. Prochar wngya nai le bongni jei candidate bai rwkha Reboti Tripura siring ma thakai te. Onek proshno tongo chwng nugo. BJP ni montri wngwi, MP wngwi, silai, police patham twi yago phailaikai, chwng chong mokha khomota gwnang nani khomota kwrwi. Joto uklogo surjak je sairima abo se ma sanai. Bini bagwi chwng ancholik dol ma khai. Ang le kuno dino ang National Party thangya ang abo siwai. National Party thangya ang bong kok khwnai bai ache. O wansa rok da dagi nai ba chwngno, তোমার তুলাসীগড়ে কি করতে হইব? আমার তুলাসীগড়ে কি করতে হইব? আমি decide করব, আমার লোক decide করব। Nwng Agartala ni wansa nwng phatar phainai aro baigi sanai ba ang Tulasigor khai di hinwi. Ang abo dagi jagwi mai ang abo National Party khai maya. BJP IPFT jokhon khomota phaikha 2018 o, ono onek borok sakha, "Hai re, ekta chance gese." Bo chance o jodi nwng BJP baklai thangkha, tini montri khai. 3 bochor pore borok bujikha tabuk. Tabuk borok borok sao. Asole nini uansukma thik tongo, BJP thangwi nwng tini kondam ba maperi khe lamai se, kung khaima ba tongo. Nok nukna le BJP montri rok se, bo montri jani Facebook o sikap le, আমি তো গ্রামের থেকে আইছি, মন্ত্রী পদ গেলে আমি আবার আমার গ্রামে ফিরে যাবো, hinwi sima nukha le. Abo kuno khomota ni kok da, montri hingke ba sumontor khe chakri na kok lai se, ha? Ang jodi khomota achugwi, ano kebo saikha thangwi, genuine case, dara ang nini sinijak borok, jatiyotabadi borok, ADC o chakri khaio, ani bihik yakung yak maya nok gana transfer nango. Jodi ain songoto nugwi ang transfer khainiya khai, tamni EM wngkha ba ang aro achukgwi, tamni EM wngnai ang kok khai se. Are ano kebo phai sabai khe EM no, dada ano mayung kwthang kaisa pai rwdi, able ang manglak. Karon ekta EM mayung kwthang pai rwna abo khomota bo kwrwi, mayung kwthang bo manglak. Kintu transfer hai chikon chikon bepar. Budget tongo, lama kaisa ma swnamnai, yakra kaisa ma bonai, market shed swnam ma rwnai, Kokborok master swnamnani bagwi Delhi thangwi Modi bai Amit Shah, mwtai da Amit Shah so, mwtai de no borok bai kok saimi hai je, "नमस्ते जी अमित शाह जी, मैं त्रिपुरा से आया हूँ," aswk saiman le chwng. Machaya ma nungya chini borok thwi tongkha, package दीजिए त्रिपुरा में, 5000 करोड़ का पैकेज दीजिए, 10,000 करोड़ दीजिए। Project swnam tlangma thangnai chwng. Oro sikkito jubok rok onek uansuknani tong bai. ADC nirbachon jora mono record khainai bo. Nwng agi samani tam khailiya ne. Chwng chesta khaini chwng aswk dor borok ya chwng. Ang Animesh Debbarma le aswk dor borok ya. Ja sao ang bwkha bai sao. Khaimaya kang, khaimaya kang resign ne mo ang perliya ang khaimiya. Ang aswk kha ba. Tini jora aswk khano birodhi 5 bochor MLA. Aswkma kokno khali silai. Nwng 5 bochor MLA tongphuru nwng tam khaikha? Tiprasa rok TSR ni silai bukhuk gana mansa aphuru aise. No se nokhorok liya jubok rok. Oro Bikram tongo, Takhuk Molen tongo, Dasarojit tongo. Are Khokesh to ekdom cherai aise. Ha, alsa gate gamsa gani himnai cherai se boy. Tini neta wngkha kaise. Ha, sini borok TSR riphirigo, jubokno kaphai romwi bui tlango hai se. Gari seat saka ma achukya, bumang bumang, jangini bai ha khibma hai kha waisa bai no, yakung yak romwi gari saka ri rohorjak ugroponthi ni hai se. Ha? Gudal kora bai swprakjago, swprakjak wngkha sakani Soron Debbarmani buphayo. TSR rok bono jokhon rophuru gudal kora bai swprak kha, takhurok thani gudal kora naini bai. Khumjaga bujagwi mannai. Joto nirjaton thangkha MLA Animesh Debbarma cherai jiwa mapre. Hai andolon ma khe humki ma rwkha. Bidhan Sabha torko ma khaikha. Onek borok no silai bukhuk ni are khasijak kha je. Nini Pradip Debbarma suited side nukma loge loge kok di hai je. Bohu fight khai, bohu borok jibon ma bache khe sorkari chakri to chwng rimai birodhi ni. Tarpore bo dukho onek borok sao musuk, nwng khe tam khaikha nwng MLA ni bai. Chwng bahai khe proshno khaikha Manik Sarkar, birodhi MLA ni kuno ri de manba borok. Tabuk CPM ni 16 jon MLA tong borok kun khai de manba. BJP sorkar ni MLA se kichu khaimiya, abar birodhi MLA kichu khainani. Chwng le birodhi MLA, Timir Das aphuru SDPO. Timir Das sao, Timir Das thang swngwi ang, কারে কারে arrest করবেন, কেমনে list হয়েছে, দেখান তো list. SDPO thang swngwi ang MLA. 30-31 bochorni MLA, thangwi police officer swngo, কারে কারে ধরবেন, list দেখান। কই থেকে list আইছে? বসাও স্যার, উপর থেকে list আইছে। কোন উপর? IG, DIG না DGP? আমিও তো আপনার উপরের, আমিও একটা list দিব, গ্রেফতার করতে হইব, হিসাব লাগাবো। হ্যাঁ? Nini uporwala theke list, ekjon MLA to SDPO ni saka, SP se ano sir nugo, ha? DIG se ano sir nugo, আমি তো উপরওয়ালা, আমিও একটা list দিব, আপনার গ্রেফতার করতে হইব, হিসাব ঠান্ডা মাথা খাবো। Oro hangrai ni dino borok rom twlangjakha bihik bwsa thangwi kabwi hai jani MLA. Amtwi onek din dukho din chini thangkha. Siya twtwi. Hai khe YouTube o proshno khaima bai ya. Musuk nwng bo MLA nwng tam khaikha. Ang kung khaina nango a birodhi ni MLA ni daityo kwrwi. Chini kok bai kintu borok muitu naraknai. MLA Animesh Debbarma 5 bochoro bini MLA fund bai a jorao 5 lakh puila, tarpore 10 lakh. Protyekta gaon sabha kichu na kichu, kichu na kichu rina chesta khaikha. Kuno market shed, tube kol, mondir, kwbangma kichu rikha. Ek puisa chamani kuno itihas bo khe phunuk manlai. Jodi tongkhai phai sabai. Kichu kwrwi hai. Nisartho bhabe khaiman porebo borok swngbo tamo nwng tam khai hai. Bini bagwi jubo dol langsao chini onek khlai tei. Ang kuno din khomota kuno din ma asukya khai. Jedin asukbo hoito ba hadli dupung nai adin. Tamba swmai tangnani pore ang no sao. Puila khulok nai agi tam kha tam khaina na. Tam khaina nang bai disi o asuk. Maharaj bai tini phaide phaide bo SMS rwlai phaio. Chini town seat build ma khainai. Chwng chesta ma khainai chini sikhito borok rok kharwi tongna jaga kwrwi khai se. Chini doctor, engineer, MP, MLA, montri rok kharwi tongna Maharaj dakar phone khai tong, Maharaj, I am still delivering my speech. After this, I will call you back. Yeah. Thank you, Maharaj. So, Maharaj bai tini ma salai se. Je chwng township build ma khainai, joto chini rang puisa ji oro Kokborok master, rubber bagan khai joto rang aji chwng borok khoros khai Agartala ni lake chwng Khowai Subhas Park ri dukano. A rang no chwng chini ADC bisingo pakogri ma tonnai. Abo pakoknani chini ri phalnai chwng ma swnamnai. Chini shopping mall ma khainai. Chini borok bagwi haspatal chini bwlwngo ma swnamnai. ILS o thangna nangya jak. Sabo khaini babo? Neta rok jokhon montri ni thang borok ma khainai. Khlailangliya blagin borok rok. Abaini Maharaj bai chwng ma salo bui agi saja. Chibuk phaio, chibuk phaio, romdi, romdi, romdi. Chwng khai sasinai. Kharbai kharbai chwng waisa romman hai da bwswk chibuk bis gwnang phaikha chwng waisa romle chinai. Ha? Agini neta rok borok tam khaikha khali buino dus rwai. CPM khomota asukhe Congress no dus rw. BJP khomota asukhe Congress no dus rw. Buino dus rwma ang Tiprasa kam khe ses kha. Tamsi salai dena wanjiro pata puta gosa kusi moricher kam ses de no hai ble. BJP Congress khoroksa tei khoroksa no dus rwo, CPM Congress tei kaisa no tei kaisa dus rima, bekar rok joto bhul ang jabai khe. BA pass khai phuru mwkhang kwlwng khe MBB college ni pass khai phima se taka khosai sekari phurda ang ba bekar tei hinwi sa. 18 bosor bekar khe ba busuk nang biti hinwi tongwi kha bla bro. Samri sinai bongno chakri. Neta montri rokno chakri ma swnamnai. Chwng gore gore survey ma khainai, Maharaj bai chwng salai. All 12, 14 lakhs borok koijon halam tong, koijon rangkhol tong, Darlong, Molsom, Riyang, Jamatia, 19 ta hodani somosto borokni Ghore ghore record khai computer o dai finger tips o khaina nangnai je Khowai jela o bua kwchak khorok bwswk tong, Khowai jela o mokol kana khorok bwswk tong, joton mana nangnai information. Nangkha 6 mas chwng arono chini bokhorok rwnai. Bo amchaio land dedication kwrwikho. Ri manna mai abo khe porer kok siko. Survey dekha ba thik moto. Chini amchaio boro kol tong, boro kol kwrwi, boro mai kheto twi na survey dekha ba thik moto. Engineer rok phai sapainai. কেন এখানে টিউব কল হয়েছে না? স্যার, রাস্তা তো ভালো না, ওইখানে পাইপ টাইপ নিয়ে যাওয়ার কোনো রাস্তাই নেই। আরে, ang bai khe sajaknai rasta nai to, koyekjon tagra mal dikha, bangra hor tlang di hinsanai to ma khai nwng aro. Ha? Nwng ano laman dus phunuk phunuk aro kol kaiya, bangra bai horwi tlang dai. Raja namal khe boroni Gari ni line, train line tongba Rajprasad tang si khna ble? Ha? Chini mo je tini Rajprasad tangjakmani, abo chini Raja Pradyut Kishore ni buphani, buphani busu se tango abo. A jora kuno lama kwrwi, labour rokno bini chwngwi, tarpore holong rwkawi hai khe Rajprasad khai sika. Ar tabuk jugo kuno engineer jodi Animesh Debbarma hai borok phai thokok khai, je sir lama kwrwi, kade kore mut boya niya giya kortoi muni ma sanai chwngwi. Tobo yakarjak la. Ahai khe samung tangnani chwng nangnai.